Vakorinto va vumbirhi, ku avanyisa ka vu-13. Sweswi ndzi ta ra vunharhu eka n'wina. Mhaka yin'wana ni yin'wana yi ta tiyisiwa hi milomu ya timbhoni timbirhi kumbe tinharhu. Loko ndzi mi endzerile ra vumbirhi, ni sweswi hambiloko ndzi ri kule na n'wina, ndzi tsundzuxile lava dyoheke khale ni lavan'wana hinkwavo, kutani ndza ha va tsundzuxa. Loko ndzi tlhela ndzi ta, a ndzi nga va tsetseleli. Leswi mi lavaka xikombiso xa leswaku Kreste u vulavula ha mina, yena a nga tsananga loko a tirha exikarhi ka n'wina. Matimba ya yena ma tirha exikarhi ka n'wina. A tsanile loko a vambiwa exihambanweni, kambe sweswi hi matimba ya Xikwembu wa hanya. Na hina ha tsana swin'we na yena, kambe matimba ya Xikwembu ma ta hi nyika vutomi bya yena, leswaku hi kota ku tirha exikarhi ka n'wina. Yanani emahlweni mi tikamba, ku vona loko ma ha ri eku pfumeleni. Tianakanyeni, xana a mi swi voni leswaku Kreste u le ka n'wina xana? Nkarhi wun'wana mi nga tsandzeka ku tianakanya. Loko hi ri hina, ndza tshemba leswaku mi ta swi vona, a hi tsandzekanga. Hi khongela Xikwembu leswaku mi nga endli xo biha ni xin'we. Xikongomelo a hi ku komba leswaku hina ha swi kota sweswo, kambe i ku komba leswaku n'wina ma swi kota, hambiloko hina hi nga vonaka hi ri vatsandzeki. Hakunene hi nga ka hi nga lwi ni ntiyiso, kambe hi ta yima entiyisweni. Hi tsakile loko hi tsanile, ni loko n'wina mi tiyile. Kutani leswi hi swi kombelaka hi leswaku n'wina mi va lava hetisekeke. Leswi endlaka leswaku ndzi tsala timhaka leti ndzi nga sita le ka n'wina, hileswaku siku ndzi fikaka ndzi nga tshuki ndzi tirha na n'wina hi ku nonoha, hi matimba lawa Hosi yi ndzi nyikeke wona. Hosi yi ndzi nyikile wona ku akisa, ku nga ri ku hahlula. Sweswi ke vamakwerhu ndzi ri, salani, ringetani ku hetiseka, amukelani ku tsundzuxa ka mina, mi va ni ku anakanya kun'we, mi hanya hi kurhula, kutani Xikwembu xa rirhandzu ni xa kurhula xi ta va na n'wina. Xewetani hinkwavo hi ku tsotswana ka vukwavo. Vahlawuriwa va Xikwembu hinkwavo va mi rungula. Tintswalo ta Hosi Yesu Kreste, ni rirhandzu ra Xikwembu, ni ku hlangana kun'we ni moya lowo kwetsima, a swi ve na n'wina hinkwenu. Amen.